Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg uas hmov thiab tshua, ntawm no kuv yog Txoos Xwm xeem Yaj. Kuv yuav piav txog kuv lub neej uas kuv mus nyob rau lub zos Khej Me hauv Thaib teb los mus tshwm sim rau Dej Dawb, pub rau tej me tub me nyuam sawv daws tau mloog hais tias kuv yog ib tug neeg uas tsis raws li lawv siab xav, tsis raws li qhov lawv txoj kev lawv xav es lawv tau pom tias kuv tsawg kwv tsawg tij, tsis muaj kwv tij es raug teeb meem na, rau sawv daws tau mloog. Muaj qee qhov cuam tshuam leej twg ho raug leej twg, tshuav yam twg tsis txaus los puas yog yuav txhab ho tshaj ho tsis txog ho siab ho qis los hu rau kuv. Kuv yog Txoos Xwm xeem Yaj. Ib pliag no yuav muab tus npawb xov tooj tso rau hauv na, mas hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yog tus hais tawm. Tam sim no kuv yeej tseem nyob rau hauv Nplog teb, kuv yeej tseem ua neej qas yees nyob, leej twg ho nco kuv tuaj saib kuv tau. Ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm kuv tuaj mus nyob rau Thaib teb ntawd yog 2004 thaum lub sij hawm nplej tab tom rau tw qaib, kuv tuaj mus nyob rau hauv Khej Me. Qhov txom nyem thiab tsis txom ces hais rau nej hais tias tshaj plaws, koj mus xauj lub tsev no pw ib chim, npau suav tsis zoo, tsis tau luag, ces cia li sawv nyob nram zoov kaj ntug ces mus nyob lwm lub poob nyiaj pov tseg ntau ob peb puas npaj. Thaum qab hais tias kuv tsis pom qab ua li cas kuv thiaj mus ntsib uas npawg Tooj, ntsib yawg Fav Maiv, ntsib uas yawg Txais, los mus ntsib Yij Ntxawg, yog kwv yog tij los cuag peb sib pab. Ces yog li ntawd kuv thiaj mus nyob rau ntawm, mus ua tsev dai rau npawg Tooj thiab txiv Tooj Hwm uas tog tsev. Nyob tsis ntev ntawd ces cov kwv tij neej tsa lawv tuaj qhov twg tuaj hauv lub teb chaws Nplog qhov twg tuaj kuv tsis paub li. Coob li coob, lub sij hawm ntawd ces tsuas paub hais ces khiav nroo ntws npaum nkaus li uas teb chaws yeej puas nroj puas ntsoog ib qho li ntawd. Ces cov neeg cia li tuaj mus nyob rau uas lub roob Tuam Pheej uas hauv Dej Dawb ntawd. Yog ua li cas lauj, hnov hais tias yuav tau mus Mes Kas no lauj. Ces poj niam wb tsis nrog lawv ua nam, thaum peb ua zaj niag nam nraug nam uas kuv ua qhov niag, poj niam wb mus ua qhov niag los thawj thiab ntag. Thaum ntawd ces lub roob ntawd ces nyob kiag ntawm uas lub zos Tiaj Quav Nyab es thaj tsam ntawm Phuj Yaim Xaiv Tsheem tsev sab tid uas lawv lub qhee nyuj ntawd saud na. Mas yog li no kuv thiaj muab piav na. Thaum no ces peb los nyob rau uas tom Tiaj Quav Nyab na, ces peb txom txom nyem os. Ces cov neeg tuaj coob nyob ntawm Tiaj Quav Nyab thoob plaws nram no ces cov no lawv tias, yog li no mas cov neeg tsis thwj toob, tsis ncaj ncees, yuav muab xa mus Nplog. Ces Phuj Yaim Xaiv Tsheem tias, ua no, Txoos, koj xav cas? Yog hais tias koj tsis xav li cas no ces tab tom peb yuav noj peb caug thiab ces koj twb yog ib tug nyiam kev lom zem thiab ces koj ua tus ua kev lom zem tso es cov nom tuaj ces koj txhob caum khoob li os, koj txhob ntshai os, tab ham yuav coob heev lawm no. Ces kuv tsis paub lauj. Ces kuv coj ib co tub ntxhais hluas los ua kev lom zem nyob saum lawv lub phiaj yeeg. Ib pliag ces tab ham tuaj ces ti nkaus puag tim lawv roob kaum npaj uas dawm sab tim no, cov me nkauj nraug sib sib nco niaj hnub mus sib teem saud. Ntsia ces tsis yog kev nkauj kev nraug sas, cov khaub ncaws ntsuab xwb xiab xwb ces khiav mus sab twg kuj khiav tsis yog li. Peb cov neeg ces cia li ntaus kis taj kuj ntaus tsis nrov li ntag thaum ntawd. Ces pom qab ua cas ces Nyoog Yaj muab plaub tsib lub tuaj nqis rau ntawm hauv hnyiab es, ob lub, ob lub mas yeej tsis nqis li, yuj xwb ntag. Ces tab ham coob ces cov nom tuaj nqis ntawd ces lawv los mus sib tham ntawd ces peb pov pob ntawd tsis ntev ntag los pab mam li plaub tsib xuab moos tag. Lawv cov hlob tsis tias, tam sim no mas tsis pub nej nyob tom Tiaj Quav Nyab na, yog no ces kom nej tawm los rau tom no. No ces peb thiaj li soj nram ua dib ua daub los rau tom no ces Nyob rov qab kiag qaum kev ces cov ces quaj vig quaj vwg, tus quaj li cas los muaj, tus yuav nyiav li cas los nyiav, tus yuav fiv yeem los fiv, tus yuav ua neeb dai rau pem niag qhov niag phab ntsa es puag tom hoo hia na, txoj kev sab tom no lawv lub hoob kas, khej me, lawv lub hoob kas dej dawb ntawd nyob sab tom no, tab sis sab tod yog hoo hia, xov nyiaj laj kab ces tsis ntshai dhau hwv, tus yuav fiv yeem los tsis dai tod, fiv yeem tus yuav ua cas ua ces quaj vig ua voog. Ib hmo, hmo tom qab ces ib co niag Hmoob tuaj sib tua sib ntaus ntawm uas thab ham qhov chaw zov peb no ces niag thab ham ntshai ces thab ham ntsis pliab rau ntawm qhov niag uas zov zov ntawd rau hauv ces cov niag Hmoob mus sib txhua ntaj sib tua ces tab tom peb mus sib tham los thaum 10 moos 11 moos tsaus ntuj no ces ua cas pw pav ca tus niag ntshav txawm lug ntawd tab sis tseem ua plog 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 no tsis tau tuag thiab, caj dab tu lem qaij ceeg ntawd lawm. Muaj ib niag ces khiav tus niag ntshav txawm lug los lawm tej niag ntaub ntawm sab puab lawv nyob qab ke qaum kev ntawd los nrug puag nram niag choj no. Xyov yog Hmoob Nplog los Hmoob Thaib los xyov Hmoob dab tsi lauj, zoo li no yog ua cas lauj? Ces ntshe cov txiv Nplog tuaj ntes cov nom cov tswv tua lawm los yog ua cas ces ntshai, tus hnav khaub ncaws ua nom los muaj, ho tus ho ci hnav khaub ncaws poj niam los muaj, phuaj kom lawv txhob paub tias yog neeg tseem ceeb no mas. Ces peb ntshai, peb khiav mus nkaum tom lawv cov niag vaj txiv leej ci, peb nyob tod peb ib ntus. Thaum ntawd hnub ntawd kuv tsis nco qab vas thib ces pis, tab sis lub sij hawm ntawd twb yog li uas 6 moos hais 7 moos tsaus ntuj ntawd na. Ces ib co me nyuam hluas mas li, yawg, peb mus ncaws pob tawb tid ces ib tug me nyuam hluas ncaws pob tawb thaum ko taw khuam saum daim tau naj ces poob tswm taub hau, caj dab dam tuag ces lawv tus twg tsis mus kwv tus twg tsis mus xyuas li pw pav caj tiag. Pas hais no mus Fab Kis nyob tom hia tod mus xyuas na. Ces lawv cov hluas lawv thiaj mus hais ces lawv maum thiaj mus muab coj los txog ces xyuas lawv maum tias tuag lawm na. Yog leej twg kwv twg tij? Ces tus twg tus tsis lav li os, xyov nws yog Hmoob dab tsi os. Ces tsam no thiaj 9 moos 30 tsaus ntuj los yuav ua cas. Ces kuv thiaj li hais kom cov hluas mus txiav uas xaiv tseem ntawd, cov kwv tij Hmoob Thoj uas ze xaiv tseem ntawd, lawv muaj ib lub vaj nyob rau sab ntawm qhov cov hluas ncaws pob tawb ntawd ces tseg ib co xyoob ntxhw ces kuv thiaj mus thov lawv, ces kom cov kwv tij nrog kuv ua ke mus txiav cov niag xyoob ntxhw ntawd coj los tsuav ua nruab. Ces kuv mam li mus thov uas phub yaim uas Txawj Yeej thiab uas Xav Vaim thiab uas lawv cov kev txwj laus neeg lawv ces mus ntsib a Nois lawv cov Hmoob Yaj no ces thiaj tias, ces Hmoob Mes Kas lawv muaj ib tug uas los ua ib lub ntxa tid ces muab coj mus tso xyov tus twg thiaj tsis raug plaub los. Kuv mus txog rau pem twb yog 1 moos 30 lawm, ib tag hmo. Khawb khawb tau lub qhov ces lawv tuaj, lawv rov qab hu tim Mes Kas los twb tsis kam thiab no lauj. Es yuav faus li cas los twb qhov khawb tau ntawd las. Tus twg tsis tuaj, tib co me nyuam ntsuag xwb, luag tej neeg txawj neeg ntse neeg ua nom ua tswv li tsis tuaj li. Yog li ntawd ces hais no, seb uas cov nres xeem ne nej hais cas, sib tham ces cov nres xeem tsis pom qab ua cas ces rov qab mus thov lawv. Ces cov los mus thov lawv los mus tau 2 xuab moos 3 xuab moos thaum ntawd los yeej qhov nag thiab tsis pom tuaj li thiab. Cov tsaug zog los khiav los tsev coob lawm thiab, peb tshuav muaj 20 tawm leej thiab xwb lauj thaum ntawd. Ces kuv thiaj hais cov hluas tias nyuaj heev na, khawb qhov, khawb lub qhov no kom ntev luag luag los rau puag nram no tso, txhob muab ua tshaj no pem tso nram no. Peb nyuam qhuav thwm thwm li ntawd ces lawv ho tuaj txog ces lawv tham kiag yog li ntawd thiab no ces peb kuj muab faus, muab cov nruab coj los puas ces cia li muab li ntawd coj los tso rau ces cia li muab faus rau ntawd. Mas twb tsis paub hais tias niam txiv ntawd yog leej twg, kwv tij ntawd yog leej twg. Mas hais rau nej sawv daws hais tias peb cov me tub me nyuam uas tuaj mus xiam hais nyob rau sab tid tsis muaj leej twg thaj tsob, tsis muaj leej twg paub. Ces tus no hnov hais tias yog me nyuam Hmoob Yaj nyob rau Xeev Khuam. Tab sis kuv yog tus lis cov hauj lwm no mas hais rau tsoom niam tsoom txiv hais tias kawg tuaj los tsis los raws yus, yus tsis paub. Tab sis thaum teb chaws lawv tsis, thaum tuag lawm es lawv tsis thaj tsob ces xab vaim thiab uas lawv cov nais npab kas cav tab ntawd mam li hais tias kom yus ua tus hluas thiab siab loj ces kom coj yus cov kwv cov tij sawv daws mus kwv los tha no ces tsis paub kev dab kev qhua lauj. Ntuj teb tag hmo ces cia li kwv mus tso li ntawd. Kuj muab ua tiav li ntawd tsis paub tias txheeb neej txheeb tsav txheeb kwv txheeb tij leej twg lawv kuj ho, tej zaum lawv cov nres xeem ces kuj ho ua lawv tsaug los kuj muaj. Tab sis peb cov uas siv dag siv zog li peb cov no ces yus kuj tsis paub hais tias zoo li cas na. Ces thaum zoo no ces kuv cia li muaj ib lub nyuag npe hais tias kuv ces yog ib tug uas Nyab Laj tim no tso tuaj mus ua qab rooj qaum rooj li ub li no lauj. Neeg ces hais tib cas hais nchuav ntws, yus rov qab ntshai yus thiab lauj. Tsis tau luag, yus ua cas tsam no. Yog li ntawd mas mus hais lawv tso kom lawv cov kwv cov tij ntawd txhob xav cas yus thiaj mus hais ob peb tug kwv tij Hmoob Vaj ces lawv tseem coj kuv mus tsa tes rau nraum lub vaj, lub ua no mab phav es nraum ncauj ke uas yuav mus pem deb dawb ntawd. Muaj ib lub uas mab phav nyob sab kiag ntawm qaum kev no sab tim no lawv ua cog ob peb tsob txiv leej cim ntawd rau tod ces coj kuv mus tsa tes rau tod. Ces muaj kuv thiab muaj ib tug kwv tij ua kuv luag mus, ib tug los ob tug xwb ua kuv luag mus. Yeej ntsia ntsoov lawv coj kuv mus tsa tes, yog hais tias kuv yeej tsis yog ib tug uas nom tswv tso tuaj ua qab rooj no ces kom zoo xwb. Es txoj kev txoj cai no yus twb tsis paub hais tias tej ntawd yog dab tsi, yog yus ho tsa tes tas na lawv ho yuav hais li cas rau yus, lawv ho yuav hlub yus yuav pab yus kom yus tuaj mus Mis Kas los xyov yog ua cas yus tsis paub li thiab. Ces cia li mus tsa tes tias kuv tsis yog tiag, es yeej tsis txawj hais ib lo lus phem rau lawv li thiab. Ces cia li rov qab rau pem dej dawb. Ces txog pem ces txhais tseem thiab yawg, lawv kom nej mus txiav xyoob no, lawv muab qhov niag roob puag saum nej mus ua nam, nim no npawg Tooj thiab ua niag Nom Phaj nkawd mus tsa es zaj laug na, qhov ntawd es nej mus nyob saud ua xum no lauj, es lawv yuav tuaj mus nrau saud kom nej mus luaj no. Ces lawv tej laj pab tej laj pawg uas lawv yog muaj ib co mas lawv ua cov uas thaum no lauj, ces lawv paub tias yuav muaj xum li no ces lawv tsis au peb lawm ntag lauj. Lawv los sib faib lawm ces peb cov niag uas tub ntsoj tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv no ces lawv, peb ces coob tshaj plaws thaum ntawd peb muaj 8860 tawm leej lauj thaum ntawd. Ces lawv cia au lawv cov neeg tseem ceeb, peb cov neeg tsis muaj niam muaj txiv cov tub ntsoj tub ntsuag es raws noj raws haus xwb no tuaj. Yog ua li no mas peb yuav ua cas mog? Lawv ib txhia kuj coj phem ib txhia kuj coj zoo. Kav liam, kuv cov hluas na, peb mus nrog lawv txiav xyoob thiab mus luaj lub xum no tej zaum nyaj yog lawv muaj hauv kev mus peb yuav tau mus no. Peb thiaj li luaj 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 ntawd nto plaws kiag saum lub caj qaum roob ces hais tias saum lub caj qaum roob saud mas cia ua tshav nyob hoom no. Ces peb luaj nto saud ces thaum no ces ua tsev ntag lauj, mus txiav xyoob ces txiav pem khaum qhob thiab txiav puag sab kev yuav los mus pib xab nus lauj. Ces kuv ces tau lauj xaus xij xwb moo a, niag ruam thiab nyuag niag nplog thiab xwb ces phem dab tuag ces koj tsis paub mob kab phaub ces ntsaj hwj hwm los yeej pais li. Kuv cov kuj hais tias tiav cov tsev ntawd tag nrho, ces muab tu rau lawv los nyob tag nrho, ces tshuav qhov nyuag ntawm nplees uas qhov nyuag ntav zag rau sab tod, qhov nyuag nplees ntxhab tsawv no ces thiaj tias yog tsis muaj neeg nyob qhov no ces koj mus nyob qhov no los Txoos las. Koj yog tus uas mloog lus zog, kuv thiaj mus nyob ntawd. Npaj no ces lawv tuaj txog hais no, tam sim no peb ces peb ua npaum li no pawg lawm lauj, seb koj pawg no koj yuav ua cas? Kuv tias es kuv tsis muaj pab pawg thaum twg mas. Lawv muab nej ua cov uas nim no niam ntsuag uas txaus qhaab es raws noj raws haus xwb no ntag ho yog. Kuv kuj xav luag thiab os, es ua yog li cov es khoom theb thiab no. Peb cov uas los sab tom hav zoov los peb yog cov uas khoom theb ntag na. Cov laus ces uas ua tub rog Meskas ces lawv ua tub rog CIA ntag no. Npaj ua cas nej cov laus ua no nej ho tsis qhia peb? Ua npas xis lawv sau tas lawv tim ub no ces cov hluas hnov cov hluas los cem kuv ces tsis paub hais li. Tsam tus no coj yuav poob qaj ke los xyov yuav ua li cas li, ces tus cem li cas los muaj txhij muaj txhua na, hais rau nej cov niam txiv. Ces ua cas tsis ntev ntag lauj, lub sij hawm ntawd yog tau pab mam li ib xyoos thiab ntag lauj. Ces muaj ib yawg kwv tij Hmoob Lis no mas nws hu ua Lis Xwm no, xyov yog nws hu nws xav tooj qab qua li cas thiab tsis paub ces Nplog Thaib cia li muab nws hu rau tom npau kos, nws mej Thaib peb thiab xam lawv hu ntag. Rau tod ces hais rau nws tias nws hu xov tooj rau leej twg, puas yog nws muab ua khauj rau hauv nab khaum VOA Asia xam li ntawd no ces nws Lis Xwm nws kuj tsis paub lus Nplog thiab los ces nws tias, Ua, kuv tsis tau hu leej twg na, peb tsis muaj xov tooj hu nej twb cas kav ne. Ces cas lawv ob nyuag lo no ces lawv cia li muab lawv nyuag aub thau tawm ces lawv muab Lis Xwm ntsaws nkaus hauv. Es cas muab peb tus Hmoob no coj mus kaw lub nkuaj aub no tuaj qau neeg cov yawg, peb mus sab laj tso. Ces peb khiav nrov ntwg thaum ntawd mas laj kab kem os, ces lub tsev uas muab thee mas nyob pem toj, lub tsev muab uas txhuv no mas tom tej no, qhov toj kiag nram hav no, ntawd zog nram no ces yog qhov uas no kho mob. Ces peb thiaj li pom kiag nyob ze ze ntawd yeej pom sab tod lawv xov laj kab los sab tom ub ces yog npaum kaum xwb kev sab tod na. Ces peb los sab laj sab tom no kiag ces to nco xwb na, xyov nws ua nws qas qua li cas li. Ces Lis Xwm poj niam siv nqa kev txoj saw lus tuaj muab Lis Xwm nkaus yog sab niag tes xub xauv kiag rau lub niag rooj vag uas thab ham tuaj qhib qhib rau peb mus ntawd thiab lauj. Ces yawg, cov neeg tsov tom thab ham ntawd tuaj daws tsis tau vim tsis muaj kab ces thiab ne yog ces lawv cia li kav liam muab niag Lis Xwm cuab nkuaj aub ntawd tau ob peb hnub ntawd ces peb cov Hmoob sawv daws ces xyov yog ua li cas yus tsis paub li cov laus na. Tsis paub hais koj, tus nyiav kuj nyiav, tus quaj kuj quaj, qw kuj qw. Zaum pem rov rau ntawm hoo maum rau puag nrad ces xyov yog nws ua nws li cas li yus tsis paub tom ntej tom qab li ces yawg, kuv cia li mus nrog lawv zaum ntawd hais tias mus ua ua ntsej ua muag ua plhu, thov kom es tej nom tej tswv tso es txhob ua li ntawd, yog ua li ntawd mas seb tsis tau peb cov Hmoob. Ua tsis muaj kev muaj cai li no es ua no lawv tsis nab thwm yus ne, lawv twb tsis nrog yus tham, yus twb tsis mus nrog lawv tham es cia li mus ua li no yuav cas? Nej cov hluas ua li no mas peb cov laus peb mus tham, lawv hais no na. Ces peb ces nyob ntawd ces tus quaj, ua, poj niam cov pom ncho ncho pa nram qab zog nram qab xus nav tuaj. Ces muaj ib pab twb tsoo nws laj kab tawg tas rau sab nraum no ces tsis paub xaj xyov yog ua li cas ces koj siv, neeg ces tawm laj kab sab nraud ua vij ua voog ces xus kub hnyiab tuaj thiab lauj. Ces xyov Lis Xwm nyob hauv lub nkuaj aub es twg ho mus daws tau lawm yog ua cas thaum ntawd ces tsis paub lub caij ntawd ces yog li ntawd ces hais no lawv mus Nplog lawm, lawv yuav mus nram koom thej tso es yog lawv mus Meskas ces lawv mus lawm. Yog li ces tsis tsheej hnab yus tsis muaj kwv muaj tij thiab ces cov hluas lauj, peb ces lawv tsis au peb no ces peb mus Nplog xwb yog na. Lawv pab ua ntej ntawd mas lawv yuav los mus koom thej no lauj. Ho peb pab me nyuam ntsuag rau noj rau haus no ces peb tsis yog mus ntawd. Peb ces tsis nom tau hais tias nej puas nyoog mus lawv pais tas nej puas nyoog mus nyob nraum no los tshaib plab lawm. Peb tsis muaj tsheb thauj thauj ces peb tsheej tsheb tsheej tsheb tsheej tsheb los txog rau nram Pas Xas ntawd ces yog ua cas tus huam nab Thaib ntes ntes peb tiv txog nrad cas ib tug me nyuam khiav tiaj lias tom lawv lub nyuag hoob kas los ces nws, tus nom tus Thaib tias ces yog nom Nplog xwb ces nws puag kiag nws tus me nyuam ces ncaj qha rau tom, xyov yog tom lawv lub tsev los xyov yog tom tab laj qhov ntawd ua lub rooj vag tsis nco qab ntsia thiab ces, yuav ntshai thiab lauj, tsam no tus twg tus ntsej muag tuag tas lawm. Ces me ntsis lawv cov muaj niam muaj txiv ces tsheb ntig ntwg tuaj tos lawv rau ub rau no ces, tus quaj tus zoo li cas muaj, kuv tsis muaj leej twg thiab kuv cia khiav mus nyob lawm. Lawv nug kuv ces kuv tias, tsis muaj tsev nyob, kuv tsis nyob tos, kuv pem nyob tej qhov kom deb. Koj puas kam muaj Hmoob los xaus xwb mas lawv muaj ob peb lub tsev nyob mas tseem seem os, lawv cov xam no na. Mas yuav xa nej los mus nyob no tab sis tsis txaus na ces lawv thiaj ua lub pem no ces nyob nrad xav. Ces thiaj muab ua kuv thiab peb yeej muaj 40 los yog 50 tawm yim peb mus nyob rau tim Nab Pam uas ntawm lub nroog uas no Kham Kawj kiag es lub taj laj Kham Kawj ntawd txoj kev mus Nab Kas Tav ntawd txoj kev nram Qhov Liaj ces ncaim kiag Suab Laug rau tim uas qhov lawv khawb khawb kub tid ces hu ua Npab Naj Pam no mus nrog cov niag Thaib Lwb ntawd nyob rau tid ces lawv muab cov ntawm Paj Xas ntawd xa nyob ntawm Paj Npwaj. Nyob nyob rau nrad ces lawv twb ua kub lauj, ces lawv muab peb laij los nrog pab nyob ntawm Paj Npwaj ntawd nyob ces, yus los tsis pees khaj thiab lauj, los ces pom hluas nkauj zoo nkauj thiab ces sib paub hais mus, lub neej tawg tag kob huam tas ces yog kiag daim nas uas wb mus ua daim niag nas nraug nas wb los thwj thiab na, yus twb tsis tau tuag yus ruam tsis ruam mas yus cia li tias yus ua tus tuag kom ua los ua ntej es nraug nas mam tshuab qeej yaj niag qeej plig ntawm lawv qa es yus niag poj niam ces tsis tau tuag ces yuav thwj thiab los tsis tau ces nws nyob nws pem daim rooj ntug es nws txhob tos yus lawm kom nws cia li rov qab los mus hlub tej me nyuam ho yus ces yam li tus tuag uas luag twb tso plig ces ua siab tuag los mus na. Ua zaj niag nas ntawd tas ces ci koj huam los li no, ua neeg poob zoo li no, tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj twg twg lav paub tus Txoos Xwm no li ces tam sim no tseem ua lub neej khuam ua puav dai ntoo no na, ua lub neej puav dai ntoo no. Mas zaj dab neeg no vim piav tsis muaj vas thib dias pis, piav tsis muaj ceem vaj no mas nws tshuav qee qhov me paj lug ntawm Hmoob lub neej hais tias, luag hais tias noj nrob lawm no ces tseg plhaub no, noj noob lawm kom tseg plhaub, ho yog hais tias nti plhaub ces noj noob no tej laus hais ntawd ne yog ces yus thiaj noj tau nyob tau thiab no ces tsuas yog tias kuv tu tu siab kuv muaj ob peb tug poj niam txog qhov kawg es kuv cia li uas ua lub neej zoo nkaus tus niag puav dai ntoo es tsis muaj chaw rau no ces kuv thiaj piav xwb. Tshuav qhov twg tsis meej pem los kuj thov zam txim, ho tshaj lawm los kuj thov zam txim. Hais rau nej cov niam cov txiv sawv daws os, es kuv tseem nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, tseem muaj sia nyob na, kuj tsis tau tuag thiab. Kuj tseem hnov hais tias peb cov Hmoob los rau dej dawb los tseem ua neej zoo, muaj vaj muaj tsev muaj tsheb tas lawm kuj muaj, tus txom nyem li kuv kuj muaj, tus nws ho tsis muaj txoj hmoo li yus nws ho tas lub neej kuj muaj. No ces kuv zoo siab kawg na, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg uas hmov thiab tshua txhua leej txhua tus na.